ewiase we no se o kan sem bi efa obi ho na se nipa no ema hu se nsem na o kan ye na aha no a yenya ahantan na dwesem opa na chew na etuo akotwene de atwene ne se ntino na Romeo ya dwuma wo okay FM no obe render unqualified apology to Papa Steve Adom Kyei Duah, Philadelphia Royals ene Philadelphia church members nyina wo de achopa Abraham efa interview one Dr. Martin Kusi oye FDA official member baako ebetwe efa Sobolo a Papa Adom Kyei Duah eyiso asonde mo no oso sere ensmo kan ye no otwene nyina asai na opamo nyina acho enye se on papa ewasem opa acho dana Romeo abekasa bebrekini sem no down amwate ase no hu ensem a na acho panimu no okan ye ahi Penyah block me da mesro ase wadaroma obemi subscribe button so na be click notification icon for latest update na obe share video ma onu aso enye biahwe aya no akere wadwen e de amame e wo comment section hono na me kan phone na money send up na de ama o USA and UK na open send ska e de be fie and answer to any other African country bia so ayenala ana obia e de send be fie aboga for de ubuso obia ayenala ana obia de send ska e be fie ayenala for pro code Penyah no be 20 amazing dollars for free. A very fast transaction or send ya na edru fee na emuna nala for so no asama $20. Twi app no eto phone so ko Google Play Store and App Store na download never send this car. Let's go to the story. It was on 3rd August 2026 Anna Nana Romeo okay FN who said FDA Penyah baako senior official member and the Dr. Martin Kusi abepiem e wona so omodi nkomo na enkomo no se wo study video no ene nkomo omudi nyina yi a na conversation no is centers on drugs enuboni aye mabru ni amranti omugu so eno mo Ghana ha no ese no eno ho titiriuti ene ma Dr. Martin Kusi ekopiemu e wona na Romeo aso ye senka obe educate the public no so that e be hu enema ewom nubonu na mabru no eno mo no enzo aso boni a ewo so but out of nowhere enkomo na hyase I know Romeo on your host now, or no, and the best start a conversation. Only guy was starting the questions with Papa Adom Kyei Duah and Sobolo no. And when you see a Ghana for be concern. Yet Ghana honey and say ya Papa Adom Kyei or so for Adom Kyei or ton Sobolo or Nasoro. FDA for ni Ghana for be abomudin a direct him say Sobolo no Marco home. Me pacho oti ye de ne e be se hu no kure ye Papa Adom Kyei Duah ni Sobolo no FDA for munsawom. Okay, mama answer in this way. Say obi ba bibi say bi a wo fa na e bia e be sa o yade a straightforward e ya duro say yade ane kura e be ba be ya duro mi nim say Sobolo ye nom de konchi ye taste say you come the one now no maybe a Sobolo na ice cream ke ni sa ne ma what you say ndi so obi jina ba bi na o presenti product bi say eduro na say e ma FDA so ya na che say there's an illegality there na che say ade na o ye no enya ne kwan so no o ye no na che say o say you take action so if we say sayade bi a o so de ba na hwehwe we find scientific investigation ndi so obi ko jina ba bi na o ka che say e bi a Sobolo ye de sayade bi a it means a Sobolo na o no enye normal Sobolo eduro eduro dia na chese so de ba na hwehwem asaduro otherwise criminal act na we dey no concern because so we yare na say one for the right eduro na one hwe ya yade no bekun ndi say obi ka che so fa Sobolo na ebe sa yade a it means a Sobolo no eduro yes say eduro dia na o say de ba FDA na hwehwem na hu say yes e was ingredients na ebetima yade asasa yade no otherwise not just say if it be deception. Okay, so can you be specific, sir? Yes, sa Sobolo ya make one semi mon register. I just want to know you be no odi Sobolo be ba be register ma say you do. No, we won't do that. Good. Because we are okay from Adam's time, from time immemorial obi ko for bibi also obon pa yagu so fa obe den yem bese nipa bi be wakodi sade na chi na afi obeti no na wo twa hwe say san de ko hospital because twa hwe wo ho a sa sofo no ka che no ndimi mo mpa ye ma onye den ensan ma back eno ye be rush to hospital ye be hwe na minim amanfo bi a ye twitwa o nan ne yi because of sa nema we oko asori na ne ye brem wo show say wonum sa de we a e be den later on now situation na ye den aye worse obi o hypertension ye bo mpa ye ma ne nema no onum nuro bi nema
afi obo na air west o de no to hospital na che say wa call the crèche enti na ye very careful because o yare dia hospital na so o ye den o ko o bet me abon pa ye me ni problem me ko asori me bon pa ye but me yare a I have to make sure say my call hospital ma ya true do ama me because na be jo because o jaya one Uganda obi ti ye di nipa gu ayi mo mo nyina ye den ewu nti o say ye very careful me mama hasn't be preach no FDA ho asem na make nti product bi obi ayi so bi ano say ye hwe wo ho Sobolo na ye ton no so o say ye said yade na o so otwiro gu ho nti wo so abaji bi a wo nom no hwe say FDA number wo approve so so dwena nkwa ho yes wow because according to some claims, you know, from some people, no, ebim anomu a sebe nanka omo enom e dia penkwa abra na omo yare na omo jire nka omo enom e dia kopenkwa but unfortunately e way run a tiny way run ema omo eto na anom siedo ema abra be mo shekura e be keka na adwen a whole of issue and happen in 2025 ema that time no papa adum chere be set record ni straight e say o yare a Sobolo no enya medicine enya dura ye nom e de nya nkwa o yare a ko hospital na Sobolo ndie eye for one kasa wuhuhu nyini wa say but empempi ne betimi so aboa so wo gidie ebe ya adwuma ama but papa set recording straight ese enye medicine o yare a yenom onka se o mo yare no monnom emfa nsam ho yare de bi papa nka ne ba bi ada on kirem se eye medicine but eye na spiritual materials a already dwuma e wa so them what I say but that claims in the rumors na ba say Sobolo ekun bi in 2005 no sa conversation na yes na arrange e won na Romeo 3 mu a nya say ope time bia on every penifo be hia bia de na he was ever ready to question them about Sobolo and say omo aye any thorough investigation to Sobolo ahwe mu say amonfo no mo ebebo apomu de ne enku nipa eni omo bone any ade meanwhile that same Sobolo no so no omo eyisu bie no omo gidi say eye adwuma be woni pa me be efreme se Penyah na minim maami bia na oyare eda obi obokro be o mindful bi su dey say doctors quite declare say obewu and aso nyina asan yare no ya hwe nyeye ema ye de Sobolo ema no onu no me no ne ho ato no je say na obi ntimi ngo onu Sobolo no wo amanfo di Sobolo ho dance ye say omo di gidie eto enye say me koso ahwefo no but do di gidie ekoto bi no ne de omo edi dance ye na say Sobolo na we me go busa question say in some way no na ni na type papa and I say dentina upon all the things in Ghana here no Sobolo nko an na Romeo starting the questions no wait it if rather for any anye mo de bufuo ba de so any media no so do be ka bi pa na Romeo na enya asem kuma Nana Romeo, Mamenka asem chiro. Nana Romeo, Mamenka asem chiro. Se akomu diwa. Enye papa nti na wodi be didi o. Akomu di woni openi no za. Openi na wate na wona. Me hu nya mo pa chire no. Meka asem atumo temu se akomu di mo a. Enye papa so na mo fa didi o. Enye ye papa so na mo be fa didi. Na ye papa Steven Adom Kyei Duah wantina bebi anjina bebi anka da se Sobolo Yesu moja grace powder ya adro mumfantu mutim na nyansa nyansa bon kofo bi te se na jinso abo akoko edi enunu se no yanka sa wo sign no na ebe kire sign na ye de be kire because ya won se bi mpenifo bi okrom hanu mu no enenso ni usore na akomo de mo okromu anu mu na say mo managers for ntua mo ya nko mo ho na ye papa de na odi be didi because say papa de usore o sa di no so a usore o sa di no so ye bi no ye ready say we de ye be ko praise kra fa ye ko tum fa ye ko praise no because ye mpe sa jimie bi na mo penefo no bi mo dia tumutemu because of say unko ya asore ko asore menti na woni osofo bi akoti na achisia e di ejimie no abura mo nsio ni mbeifo ngunu ade na mo amfam anko FDA na FDA fo hwehwe mo say ampa say mbeifo ngunu sra be hu a ojwane e di ejimie no nkurasefo ejimie ba say hey ene bia sepa de
Nana Romeo ye steady watching. Na sa Jimmy apology na ode be 2 on mo no nye no na ehia. Brabonte na be kasa sa ko frɛ sa nkrofo na wo na mo akoti na wo no mo aka no. From nyina no mo koti na wo biom na mo nsa meka biom sɛ Sobolo no nya aduro na akom na edi mu na mo pɛ bibia adi. Akom na edi mu na mo pɛ bibia adi. Brefo ba. Nana Romeo. Me pese me ka asem bi kire wo. Emma obi mehye wachi. Emme ye wo ho se. Wo be bisa question bi afa Sobolo ho. Me ka no kre na kire wo. Ma wadwene wei enya dwuma. Generalism a wo ye ho. Na ye fast. Generalism adwuma a wo ye ho. FDA me pese me ka kire mu plain say FDA for muni madwuma. Na ma bonso. Se mo man na Romeo kwan ene mum na mum na ebe kire mo adwuma a ese mo ye. FDA se mi kura Sobolo mi kura Sobolo. Na se ye me ene ma ye sa product we na me ton a FDA me na se me de ba mo office na mo hwem hu se ade na me ton no eye anase nye. FDA Sobolo mu free ti Sobolo nka organa ha no eye ne mudi o man sika kwa na me catch be se munni madwuma madwuma na ese egu no me catch them FDA ese egu madwuma ese egu madwuma se Sobolo ekum amanfo anasa amanfo nom enya problem amanfo nya enti amanfo kasa ansem a enya no kwenya nto FDA monte ye ne yese munyansa mu ye ene madwuma mra yebsem yese mo pese Sobolo no biye mo ko pese Sobolo no bi na mo de fa mo mfide mo hwe se sa Sobolo na ewo papa na so dem ana ewo ye premises wo no eye se nipa nom ana se nipa se nipa nom FDA mo gugana fo ni mo ase na papa na obetena wo ni madwuma me ka kire wo plain wo ni madwuma ko ne kusua adwuma wo ye ni ye obi ton Sobolo wo na soro dem FDA unnim hu dada Sobolo bae unnim hu nimdie ese mo kope bi na mo hwese ade no eye ana ese nye ena Nana Romeo na ebe kire mo kwan a ese mo fa so eye mo dwuma mo office wa mo tele so be na wo mo so FDA mfa so ben pa na wo mo so o mo office wo mfa so be na wo mo so mu di aban sika kwa mo sai o man na japade ni man sika kwa ye ne ye tax etua mo ka na adwuma ese wo ye no wonnim adwuma na ni so na mnanam se hunu ko na mudie se hunu se Sobolo won se Sobolo ye nom ne se scum de wana se bibi de wana ye nom Sobolo hibiscus flower go and search say hibiscus flower dwuma die ben hibiscus flower edie hibiscus flower dwuma die ben ene di oni paduanum mo bonbon ena motewo na Nana Romeo ye ka kire wo e ma wani ntra wani nton so wafo afoforo a emfa ma Sobolo so me ka no kre na kire wo emfa ma Sobolo so ma ye mpese be kansem se kwam despite kata kire wo ma no kata kire wo ma no na so oye need fufu one time anko FDA so FDA for enhwe mu ma o mo ana hwehwe wo ayim FDA for na hwehwe em mpese be kansem munya concert party ni ye Idan we hedi nsɛm a Floridiafoɔ no ɛka ɛne attack ɛba na ɔtena sese no bi ah na me kura nkɔmɔ ekodi ye adendi kura na me kɔfa Sobolo nsɛm ɛba mu dan we hedi no se da bi wankasa ye etino ɔba abɔntene ɛde akyɛw pa kyenkyerɛnkye ɛbrɛ papa Adom Kyei Duah ɛne Philadelphia atete konkon nyinaa we ɛne nsɛm a na Romeo ɛkae Enra yensaka FDA panyini baako ewo studio ha me ne twetwe nkomo na nkomo no na ne botaye pa yese ye ba behwe enoma bi a yedi na enso FDA for ensa nimu enti na eno na ye botaye enti a yedi nkomo no nra enti etwetwe nkomo na koye nimu ama yewura a ye frɛ no Dr. Martin Kusi our director for tobacco and substances of abuse ewo FDA no obebo Sobolo din
ebo ice kenke ni Burkina de kaka ho nti nkomo no koso na megusa say Ghana for bebre raise concern about your papa Adom Kyei Duah Sobolo a e ka say o de ma nsore ma no ti e ma yebusa FDA panyini say omunnim ho asem e ma ono so de ni kyire mu bae if na enye ne bonus so na it wasn't meant to attack the man of God Adom Kyei Duah there be I respect him na face so enye to create any unnecessary way bia ewo papa no Nejuma odi ho no it was just for educational purposes but me pese me kasi so say sam fanto ho na me ya me bo ya papa Adom Kyei Duah din won komonum no say olumaya mpa mano kokotwea I apologize for that I didn't mean any harm na enya ne bonus so na enya ne bonus so nti papa say what me kan nwumre ya fa che me say udin eba mu na enya ne bonus so fa che me wone wasore mani nyina me I don't mean any harm nti me pa mo chow na enya ne bonus so nti wote me nka wo video mu a sorry kafra na Romeo abe pache ti flade we afọ mo vanche arase mo vanche yese mfunso e bata nipa ho kasa dodo mfunso ayi mu ma mo vanche na Romeo mo vanche no arase mo vanche no let peace reign. Kyerɛ wadwe ma me e wo comment section. Hi Penyah Media. Accra.